5 artis Malaysia ini ternyata keturunan Indonesia. 1. Sheila Majid. Artis Malaysia keturunan Indonesia pertama adalah Sheila Majid. Dia merupakan penyanyi yang sangat populer di Malaysia. Sheila Majid bahkan disebut-sebut sebagai Ratu Jazz Malaysia karena populer berkat karya dan suaranya. Tak hanya itu, Sheila ternyata keturunan Indonesia. Dia mendapatkan darah Indonesia itu dari sang ayah. Jika dirunut, dirinya masih garis keturunan Sultan Hasan, atau Muslim pertama Kerajaan Demak. 2. Ning Baizura. Selanjutnya adalah Ning Baizura. Artis Malaysia keturunan Indonesia ini merupakan penyanyi terkenal di Malaysia. Karya-karyanya cukup populer di negaranya. Ning Baizura juga memiliki garis keturunan Indonesia dari ibunya yang berasal dari Jawa. 3. Tiara Jaquelina. Artis Malaysia keturunan Indonesia di urutan berikutnya yakni Tiara Jaquelina. Perempuan bernama lengkap Wan Sri Tiara Jaquelina Eu Abdullah ini mempunyai darah campuran Myanmar, Indonesia dan Tionghoa. Di Malaysia, Tiara terkenal sebagai aktris sekaligus produser. 4. Fathia Latif. Artis Malaysia keturunan Indonesia selanjutnya adalah Nur Fathia Abdul Latif. Dia terkenal sebagai model dan aktris. Perempuan yang terkenal dengan nama Fathia Latif ini mempunyai keturunan Indonesia, yakni Padang, Sumatera Barat. Dia mendapatkan darah Indonesia dari sang ayah, Abdul Latif bin Tahir. 5. Aubrey Suito. Artis Malaysia keturunan Indonesia yang terakhir adalah Aubrey Suito. Dia merupakan seorang penulis lagu dan produser yang terkenal asal negeri jiran. Menariknya, dia juga penulis lagu salah satu ajang kompetisi yang berjudul Menuju Puncak. Punya darah Indonesia, Aubrey Suito lahir di Melaka. Garis keturunan itu didapatkan dari sang ayah, sementara ibundanya berasal dari Singapura.